Xwb noj qab nyob zoo txhua leej txhua tus tsoom phooj ywg los saib npawg Nruas Thoj uas nyob roob tshuaj tus nyuj no. Nyuj no yog ib tug nyuj nyiam nrau kawg nkaus li. Zoo nkauj tas zog li thiab ib tsoom phooj ywg na. Tos luag tu nyuj sib nraus los luag yeej xaiv cov nyuj zoo nkauj kawg kiag los tu ua luag tug na. Mas coj nej los saib seb nws zoo li cas rau nws ntsej muag thiab hauv pliaj zoo li cas na. Cov neeg npaj siab tuaj saib nyuj pw zom zaws nres zom zaws hauv tshav no xwb. Ntsej muag zoo kawg kiag lawm. Ntsej muag nyuj nyiam nrau tas zog na tus no na. Nyuj xwb ces zoo tas zog li lawm. Rau tes rau taw ces luv zoo nkauj kawg nkaus li tsoom phooj ywg. Yim nyob zoo kawg nkaus na, yim nraub qaum na, ib dos kiag xwb. Pob ntseg me tiag tiag li tus nyuj no. Nyiam nrau tas zog li lawm, cab tuaj deb kawg nkaus li na. Tuaj nrau nram lub zos nram hav no no tuaj deb kawg nkaus li na ib tsoom phooj ywg na. Liaj tso seb zoo li cas na. Seb puas muaj tus nrau xwb na. Tseem ceeb ces seb puas muaj tus nrau xwb vim rau qhov tias ib tug nyuj loj nyiam nrau kawg nkaus li. Ntshe cov phooj ywg sab nram no, no tsis muaj tus phim xwb na, yog muaj tus phim no mas peb mam li saib seb ho nrau zoo li cas na. Peeb qau ntab noob qes zoo tas zog li tus nyuj no.